Ar drezen menea mema ur skipail dirortoz. Avet astument amarant o deus mignonnet ar breonek, savet un tol film farsus a war. Ar bruderer a ziskouez mat pegen diez eo pavezer breoneger nemetchen. Hag an eus tu ne trofant ket, hag an eus tu dit kemer gant da gontel e barz ar pod, hag la katendro war bar. Ar pensead a eru barz ar mor hag a zo klask bouet pe gant eus naon, hag eru war an drezen hag kavout ar atud war an drezen hag goulenn ar radio peler kavout bara. Et Bara. Un bar Il n'y a pas de bistrot ici. Bara. Ne oa tchek gounit de getan, mes un diskoun ma zo bet kavet gant ar pensead. O va wez a he a oa o tibiet I marich lazoug a I bugal vihan a tout. A hans deus diskwelet a apel gomzer gant ar load stalpik bezedach. Hag a drugare da stalpik bezedach, on deud a ben da gaout bara, in brezonek. Evit pre da bara, kit kantor var Stalpik bezedach. Stalpik bezedach. Ar lerien deus c'hoant bout eiz da un pij. Kanstal o deus laket o anno dija. Arc'he ma motraier film evit bruda a lerien stalpik bezedach. A vol lerien evit renabli tout don emregerechou a rag an ar brezhounek. Pe vichet dre gomz, dre skid, pe emregerechou a zouten ar brezhounek. Ar gant raze servichou evit ar brezhounegerien hag ar brezhounegerezet, da gavout un artisan, ur preti, ar skoalad zelereze vom, tro dro deo quoi. Lancet evo an arload, war ar rouedad adalek an er a viz even e pad gwell broadel ar brezhounek.